Sizmari Doğa Evleri'nin sahibi Ahmet abiyle birlikteyiz. Ahmet Turan'la. Sizmari Doğa Evleri 2017 12. ayda açılmış, halka hizmete girmiş olup 15 tane konaklama evi mevcuttur. 11 tanesi tek tip dediğimiz, 4 tanesi dubleks dediğimiz artı 15 ev ediyor. Bir de yemek ve kafeterya tarzında restoranımız mevcuttur. Yaklaşık burası İznik'e 17 kilometre olup İstanbul'a da çok yakınız. 27 kilometrede İzmit'e yakınlığı olan bir yer. Evet. Tesisimiz 24 saat sıcak su, banyosu, tuvaleti mevcut olup kalorifer sistemiyle ısıtmadır. Tamamen izolasyonla donatılmıştır, içi ve dışı. Doğası ve yeşil alanıyla güzel bir tesisimiz mevcuttur. Kaç kişilik efendim burası? Yaklaşık 40 kişilik. 40 kişilik. Evet. Kışında kayak yeriniz var. Kışında kayak yerimiz yan tarafta. Profesyonel olmasa da kızaklarla kayak yerimiz mevcuttur. Evet, dağların tepesindesiniz. Evet, rakım olarak 850-900 rakımdayız. Kışın çok kar ve soğuk yoğun geçen, yaklaşık çok kar yağdığı dönemlerde 3 metreye kadar kar yağan bir bölgedeyiz. Evler tamamıyla ahşap. Tamamen ahşaptır, tamamen hiçbir şekilde beton kullanılmamıştır. Çift duvardır, izolasyonu mevcuttur. Tamamen sağlıklı ve güzeldir. Şimdi buraya gelenler ne gibi bir aktivite bulunabilirler? Mesela sizin yan tarafta burada ATV'leri görüyoruz. Evet, buraya gelen gruplar, bilhassa grup gelen arkadaşlar aktivite olarak kanyon gezisi, dağ gezileri ve ATV turlarımız mevcuttur. Genellikle daha çok kanyonu çok daha merak ediyorlar. Kanyon gezileri yaptırıyoruz. Yani onlar için rehberiniz de var. Rehberimiz var, evet. Rehberimiz Buradaki var. yiyecek içecek de tamamen doğal. Tamamen doğal. Köy yumurtası, köy tereyağı, köy peyniri tamamen doğal. Yani fiyatlar olarak da çok cazip olarak diye duyduk. Evet, yani zaten içerideki fiyat listemizde mevcuttur. Tamamen ve tamamen İznik'te en normal yerde yenen yemekler gibi fiyatlar uygundur. Çok teşekkür ederiz efendim. Ben de Sağ olun. teşekkür ederim. Sağ olun.